Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagamese Express. Aji morning 6 baji nishna de ISBT Dimapur de 58 year old Hujeto Yepthomi ke ISBT la bathroom de muri kena paise. Hornbill TV ke kotha koria homoi late Hujeto Yepthomi la wife pra koise, tai duty de bishi bhal ase aro on duty muria do tai justice pabo lage koi kena bi janai dise. Abi details sabo reporter Kekhar Seno Kewo logote. Hornbill TV etia yate ISBT Dimapur te ahina ase. Aro aji morning yate itu ISBT te bishi unfortunate hadsa ekta hua huni paise. To aji morning yate itu dukan laga malik pra 5 baji nere ahine dukan khulise aro 6 baji nishina te tai pisap kuribole ja homoi tate washroom te tai Hujeto Yepthomi to tate lai kurina murina paise koise. Aro tai pra koa tu tai bi thik itu la yate dukan nahi age te bi Hujeto Yepthomi kun ISBT laga chowkidar ase, tai laga maiki aru bacha khan bi aji morning tai ke bisari thaka, tai hodai morning gate to juldi khuli diye koise. Hoile bi aji morning to itu gate na khuli kene thaka, tai la maiki, tai la bacha khan bi tai ke bisari kene thakia homoi tai ke yate washroom te, ISBT laga washroom te tai ke muri kene pa laga ase. To yate washroom to moi camera person ke ekbar moi la piche te ahibi ko, washroom to to my right, tare manu bishi khara kura jaga te ase. Aru tai la maiki pra koa to itu to ki ki hoile bi justice pabo lage. Aru tai Dimapur police ke bi urge kura, itu bhal ra hoile bi itu sai di ne tai la husband ke justice dibi koise. Aru yate ekta bishi important note kuribole thakia ekta hoile to itu 58 years old Hujeto Yepthomi to on duty muria laga ase. Aru itu khan hoile bi bisas ase, government hoile bi itu khan upor bi sai dibo koi kene bisas ase. To itia forensic report khan hoile bi loa dikhi pa ase. Aru ekta mohan dikhi pa to Dimapur laga commissioner hoile bi Kevithuto Sophie bi hoile bi ahi kene yate side bi sala bi mohan dikhi paise. Moi laga naam Amit ase. To aji morning kine hoise ekbar koi dibo. Moi dukan khola piche te na, ene 6 baje nisina ene tate bathroom korbole jaise na, to dekhise ki tate giri kena ase, blood bi ase. Tai laga maiki bi morning para bisari ase, sob manu bisari ase, napai. Moi to ene tate bathroom jabole to dekhise, to phot dhori kena aise, tai laga maiki ke matise, "Bhabi, bhabi, aibi, aibi, tate ase, uncle to tate ase." To phot sob aise, tate dekhise, to giri kena ase, dead ase. Hornbill TV itia yate Hujeto Yepthomi la maiki lote ase, aru aji morning laga incident to thik kineka ase etu hudibo. Etu eklai nohoile tai khan suspect thakia enia eku ase na nai, aru tahan first jai kena tai la husband ke eneka dikhia homoi ki ki dikhi etu bi hudibo. Acha ma'am, mohan ke aru enia digdari time te hoile mohan ke kotha koi karne thanks di ase na. Aji morning thik kina hoise mohan ke ekbar koi dibo. Aji morning khumai thaka time te counter te thaka laga sir pra, booking counter pra, ticket di thaka pra ahi kena ami khan ke khirki te matise to. Hujeto, Hujeto matise to pra moi bi uthi kena saisile, tai to uthi kena thakise. To gate khula nai koa pra moi, tai to chabi loi kena jaise to gate khulibo koi na, office khulibo koi na jaise to koi na ami khan sob jaga te bisari ase hoile bi napai to. Na kurna to station te dukandar pra ahi kena ami khan ke, "Bhabi, bhabi, dada Hujeto to niche te khumai kena khun khun he ase," eneka koa to ami khan polai kena jai kena saisile, eneka thaki eneka manu pra ahi kena mari di kena eneka thakise to morning te, early morning te. Aro tai to iman sal yate, tai yate ISBT te duty kura to bishi sal hoi jaise. Hoile bi ketia bi manu khan logote jhagara bi nai. Tai la kam ki ase etu he sita siti to kam kuribo. Manu khan ke bi iman eneka kotha kura bi nai. Aro ketia bi tai laga to last laga din to eneka hobo koina bhabna bi thaka nai ami khan to. Aji jai kena morning te eneka dikha to etu pra ami khan police khan ke bi request kuribole mon thaka to tai laga culprit kun pra tai ke eneka kuri dise etu bhal pra ekbar investigate kuri na culprit to dhuri kena tai laga saza to dibole dile bhal ase. Kile manu laga innocent tai ekla laga life loa nohoi kena ami khan laga family, happy family, chokra chokri ekta, moi, moikhan charjun thaka to, itya to moikhan to tai la bacha khan la opor te baba laga hat nathaka hoi jaise etu pra. police khan para hoile bi etu bhal para investigate kuri kena kun culprit thakishe etu tu dhori dile bhal ase koi kena request kuri bole mon ase police khan logot te bi. Tai every morning before 4 te uthi jai tai. Kile tai tu chowkidar hoa para tai uthi kena yate pass cutter khan bi pass kati kena ase, etu para saman khan hare na nahare koi kena sob jaga te ghurai ghurai kena tai tu sai to. To ena kurina sob jaga te ghurai tai tu morning te utha para tai half pant aru genji bonial black color etu lagai kena he olai jaise morning te. To tai jai na gate khan khuli kena he ahi kena moikhan ke uthibi, ghor manu khan cha khabole time hoise koi kena ahi kena ami khan ke uthai to. Oh, usually daily tai laga duty hua time te tai enaka he morning te enaka te uthe tai. Every day before 4 uthi jai tai. To aunty, apni khan tai ke aji morning pa laga condition to kineka thakishe aru pa jaga to thik kuri ra pa la ase? Tate he paise, etia thaka laga jaga te he ase, spot te, hoi, tate washroom laga osor te he enaka khuli kena thakishe. To moi bi moi ekla nohoi kena chukri moi jun mili kena bisari ase to. To uncle para to gate khula nai koina koa para ami khan bi, tai to ketia bi enaka nokure, hodai jai na gate khule to kutba jaga te kam kuri thakishe niki koi kena ami khan bi sob bisari ase, hoile bi napai to. To ena kuri kena etu dukandar para polai kena ahi kena ami khan ke koi kena ja to dikha to ami khan bi shock. Tai jindagi te manu logot te jhagara, misha koa enaka eku nai etu para. Enaka achanak para tu manu para ahi kena morai dibo koi kena tu bhabna nai. Ena kuri kena tu etu piche te tu etu kam para khan, colony kam para khan para he ami tu shock hoi jaise dikhi kena eku kiba kuribo napare. Colony la kam para khan para he police khan matise. Ena kuri kena etu FIR khan etu piche te lodge kurise ami khan. To aunty, tai la wound khan sa to na, tai la gao te tai la wound khan to ki la wound bukhi na ase? Ki jani hoi, etu to ami to jai kena bhal para bi, osor para bi ekdum enaka closely tai ke observe kuribo para nai ami la mon para. Etia tak bi etu para etu to ami khan, moikhan, moi to morning te dikha to ami khan to kunba para matha te mari dia nishina thakishe. Kile khun to matha laga side te bishi giri na thakishe to na. Etu para khun he matha te he khun giri ase niki, matha te mari dishe niki bhabna kurisile. Manu khan para koa to etu khan throat khan te bi marishe, knife para enaka koa ase. Ajikali to chor manu bi bishi berai koine enaka koi thake. Etu para kunba chor kuri kena tai para dikhi jaise. Ola kile tai to early morning te uthi kena berai to na. Nohole to tai to sati bhai khan bi iman bi nai ni, close relatives khan hi ase. Nohole to ini colony manu khan logot te dikha time te kotha kura to ase. Nohole to manu la ghor te bi najai. Sati bhai khan enaka bahar te enaka bi eku nibirai tai to. Aunty, moikhan apni la husband la kotha koile to moikhan huni pa tai la duty te bishi sincere ase koa ase. Aru 2025 te bi tai etu pension hobole ase koa ase. Tai to ketia ketia hoile bi, rati te hoile bi, din te hoile bi, tai laga duty thakishe koile tai to pani giri thakile bi, hawa marile bi, tai laga duty laga time punchise koile tai to jai. Aru ketia bi chuti enaka bi noloi. Gao thik nohoise koile bi jai na gate khan to pura khuli diye tai to tai laga duty. Aru tai to pension jabole etia to iman bi nathaka hoi jaise. Aro tai laga duty toh tai bishi sincere kurina kuri thake. Ketia bi tai laga duty te tai miss bi nai. Ami khan chokra ekta ase, tai la chokri dangor wala toh 11 te jai ase, aro choto wala toh 7 te ase. Tai toh 58 years hoise. Ami nam tu Vihoto Kya Achumi, President Agnoto Range Union, Dimapur. To apni khan aji laga incident la upor ki koa? Aji laga incident so, tai on duty te early in the morning tai ke chor manu ahi kena tai ke mara dise. Etu karne ami khan on behalf of Agnoto Range Union hisab te request kura ase. Etu justice tu joldi anibo lage. Ami itya khushi pa tu Hornbill TV ahi kena enika public grievances aro ki dukh paise, ki incident hoise, etu sai dia aro ami khan ke hudi dia karne khushi paise. To moikhan yate ISBT laga washroom to tate ase aro hoishe to Yepthomi laga body itya bi tate jaga te hi rakhi kena ase. To itya report khan, investigation khan jai ase. Aru hopefully at the earliest culprit hoile bi dhuri lobo koine bisas ase. Itya karne moikhan family members khan aru tai lo close thake khan ke kotha kurine ja to tahan pra koa to itya karne to suspect tu kun bi nai, tai kun lo de bi jhagara kuria na duty khan de bi inya thik na hua la iku nai inya koine janai dishe. Hoile bi hopefully investigation jai thaka nishina at the earliest itu justice hoile bi diwo koine bisas ase. Itya karne iman ase. Hornbill TV apni khan ke aru latest updates itu la upor te bi ani thakibo. Moi reporter ke Christian Yokyo with camera person Wong for Hornbill TV. Ita moikhan ekta khata break loina wapas ahibo, sai thakibi Hornbill TV. All about is you and all that you do. Welcome back. Concerned authority logote eku jawab napa nimite Dimapur te thaka Duncan Bosti Lane 4 laga local manu khan nijor initiative uthai kena footpath banai kena ase. Etu jaga te manu khan bira time te jokhom pai thaka para bishi digdar hui thaki ase koise. Jani paise tai khan age te loha khan chulai kena footpath banai kena rakhise. Kintu chor khan ahi kena uthai loa nimite bamboo para banai kena ase. Etu jaga te approach road thaka bi local manu para maintain kuri ase. Ekta report sabo Rebecca Alok te. Aji Hornbill TV khan Duncan Bosti Lane 4 phale ahi kena ase. Mohan la viewers ke dikhabole mon ja to, itu footpath moi la osor te dikhai dia to, itu bamboo para bana. Itu kun para bi bana la nohoi, hoile bi Lane 4 citizens khan para, tate thaka manu khan para initiate kurina bana laga ase. Itu khobor huna hisab pa to, itu la area te tahan manu khan bishi gira, aru morning walk te jan bi bishi jokhom hua. Aru itu osor te yate church khan te service khan para wapas khotom hoina, service khotom hoina wapas aha la bi yate rati te bera time te, sam te bera time te bishi gira la huni kena, tahan itu ena huna piche te tahan nijor initiate kuri kena itu bana laga ase. Aru tahan kowa la hisab pa to tahan DMC khan ke bi approach kuri saishe. Hoile bi tahan tate response napa para, tahan la nijor manu khan giri ase koina huna para, concern hua para tahan itu aji ena banai ase. Aru tahan para kowa to, steel khan la dhalishe koile bi loha tina wala para lui jai. Aru dusra khan eku dhalibo napare. Hoile bi bamboo tu hoile dhalishe koile tu chor nokoribo. Itu para tahan bamboo laga te itu banai na ase. One of the main initiators tu K Olam ase. Tai la ghor te jai na itu la tahan kina initiate kurishe, itu la details lobo. Hornbill TV ke time dia karne bishi khushi paishe uncle. Aru aji mohan hudibole mon ja to, itu footpath apni khan itu bamboo para bana laga to kina kurna itu, ki hisab para itu kuribole ulaishe, aru kun kun khan para kurishe, itu olop details janai dile bhal ase. Thank you, Hornbill TV. Itu chutu mutu kam karne apuni khan enika bira to bhal hi ase kobo. Aman itu rasta te manu giri ase, morning, evening te walk ja khan enika hunia karne itu to nohobo koina amar four lane khan itu banabo de enika discuss kurise. We had olop fund thakise puila laga. To itu pura itu banabole start kuria wala ase. Itu nabana age te rasta condition tu bishi bia thakise. Thik itu laga age te excise department khan quarter ase, departmental quarter, tate tai khan staff khan thaki ase. Tai khan tu dikhi manu giria tu, moikhan tu nedikhi hoile bi etu thik nai koina etu banabole discuss kuri ase, aro somehow banabo pari ase. To apni khan etu footpath la problem ase koina jana time te, apni khan colony manu khan, council member khan, nohoile bi DMC khan, etu khan ke approach kurishe na kura nai? Etu picture loi kena, ama khan, ami bi council te ekta member ase, Duncan Council bosti te. Duncan Bosti Council te toh DMC khan logot meeting thaka time te etu khobor disile, hoile bi tai khan bi, maybe they don't have enough fund. To etu khan sob sabole toh fund toh nohobo, aro Duncan Bosti ekla nohoi na, Dimapur sob te drainage laga ekta project pura kurile he etu laga problem toh solve hobole ase. Colony chutu chutu te olop olop chutu mutu project kuri thakile toh ketia bi etu drainage problem toh hobole nohoi. Etu karne at least for 2-3 years time etu slab khan sob giri ase, etu bon kuri dibo koina moikhan etu discuss kuri ase. To etu bamboo para bana toh apni khan first time nohoi toh na, etu apni khan para maintain kurina ahi ase? Etu age te moikhan toh sa toh sai ase, giri ase, hoile bi moikhan kunuba ami koa nishina excise staff khan toh tokta pura, nohoile loha khan pura etu bon kuri diye, tina khan pura. Kintu tina khan pura bon kurile morning te loha tina khan chor kuri loi jai. Etu karne etu bamboo toh kunu bi chor nokuribo koina, aro I believe this bamboo will last not less than 3 years. Etu karne etu bonai dise, etu ene tate walk kuribole comfortable ase koina sai ase. Aro apni khan besides the footpath, apni khan etu apni khan la nijor la colony khan la, yate colony area la, apni khan etu la bi maintain kuri na ahi ase naki? Hoi, aman edi, aman approach road tu, amar four lane tu, Dadivali exit rasta nai de, khali ahibo aro wapas hi jabo lage enika ase to. Few of us stay here, aro etu laga approach road tu eman bia thakise, etu karne years back 2021 de moikhan etu banabo koina poisa contribute kurise, sob household khan, kunuba material dise, kunuba contributed poisa eman nahobo koa para bi bishi di kena aman etu banaise. To etu banai kena aji tak etu laga rasta te eku problem nai. Aro amakhan MLA bi tate modot kurise, Mister Moatoshi Longkumer. Okay, thank you so much for your time, sir. Mohan bi khushi paise, apni khan ke ena, apni khan bi enika concerned citizen kuri kena, responsible citizen kuri kena, apni khan la nijor thaka area te apni khan kura toh bishi khushi paise. Thank you so much. Etia huna nishina, tahan footpath ekla initiate kurina bana nohoi kena, itu lane 4 la approach road bi tahan nijor initiate kurina bana laga jani pai ase. Aro tahan pra koa nishina, tahan future te bi enekai maintain kurina jabo. Etu thakishe aji la ground report. Moi Rebecca with camera person Joy for Hornbill TV. Aro ekta chutu break lui kena wapas ahibo, sai thakibi Hornbill TV. India para country bahar te chini export kuribole October mohina para bon kuri dibo koi ase. Etu 7 saal laga piche sobse puila bar hoi ase, sarkar laga source koise. Export kuribole bon kuria toh barish komti hua nimite sugar cane uga komti hoi jaise. India para international market te chini na pathaile New York aro London para jai thakia chini bishi dam hoi jabole koi ase. India te mills khan ke etu season khali 6.1 million tons chini export kuribole dise. Last season, mills khan record 11.1 million tons bikai dise. Weather department para etu saal dikhaise ki monsoon barish etu saal sugar cane ugai thakia jaga Maharashtra aru Karnataka khan te alag time ke bi 50% komti pani pai ase. Etu moina local chini la dam bishi hua dikhi paise. Silchar la 28-year-old scientist Y Vishal Singha ISRO laga team te thakise, kote Chandrayaan 3 para moon laga south pole te successfully land kurise jua kali. Singha kun Silchar laga Tukor Gram area te Ramnagar phale buhi thai ISRO laga thermal control team te thakise. Tai Silchar te para schooling khutom hoise aro IIT Guwahati join kuri kena mechanical branch laga topper hoise. Tai ISRO 2019 te join kurise. Etu opor te Hornbill TV para scientist laga ama baba ke kotha kurise. Aibi Anirudh Laskar logo te para report to sabo. We have witnessed history being made when Chandrayaan 3 landed on the moon, and among those who contributed in the landing of Chandrayaan 3, we have with us one of ISRO scientists and a boy from Silchar. We are right now at his residence, and his father is with us. Y Vishal Singh is an ISRO scientist, and he played his part in helping Chandrayaan 3 land on the moon. First of all, I would like to congratulate you for the Chandrayaan 3's landing. What will you say about your son being a part of it also? I feel proud being father of Y Vishal Singh, and I feel, I pay grateful to the ISRO team and also the government, India governments, to give chance my son to serve nation as a scientist, to activate as a scientist in the partially, although in the launching of the Chandrayaan 3. Did you have a chat with him? India was celebrating yesterday after when the Chandrayaan 3 landed in the moon. Did you have a chat with your son? Yeah, yes, I made it once at 6:30 p.m. around to contact him. So he said, "Papa, I am too busy. So please, will you please call me later on after 7:30 p.m.?" That just enough. You might be getting calls right now from yesterday, probably. Many calls are coming to you. Yes. Many neighbors and these well-wishers. Many calls is coming. I have to attend them. You can see that Mr. Y Vishal Singh's father is busy nowadays because calls are coming for the celebrations that we all are celebrating along with them. This is Anirudh Laskar from Silchar for Hornbill TV. Te karne imane, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.